My people, make una leave me make I laugh small. Because Enugu bag of rice with her friend Sarah, dem no go let person drink water put for ground. I talk am. I talk am say that girl no get character. My people, the information wey dey reach our hand for Instagram different. Dem say IG is on fire. My wonderful and amazing people, una welcome back o to Angela G Smith TV. I greet and salute all of una once again. I beg, if you never subscribe, quickly hit the button wey say subscribe. If you already subscribe, I say thank you. No forget to dey put on your notification bell. So anytime wey I put any program, you dey among the very first people you go see am. My people, I also dey beg una make una follow me dey share my video. Always leave your comment for the comment station, guys. Follow me for my Facebook page, Angela G Smith TV, guys. Hey, hey. No wonder. No wonder, my people. The information wey dey reach our hand for inside IG be say, show me your friend and I will tell you who you are. Wey dem dey call, una know say na that one be latest name. Her latest name na show me your friend and I will tell you who you are. Juju Austin bestie, according to wetin she call herself. She say she be Akpakpu bestie, Enugu bag of rice bestie, Destiny killer bestie, Joy killer. Na she be the award winner of Husband Snatcher 2022/2023. Juju Austin. Na she, dem say na she carry award, the best husband snatcher 2022/2023. Nobody don win am. Na him still dey carry first. The movie wey say make e act, e never act am o. Make e show us how dem take dey snatch husband. E never do that one. My people, make this girl no come comot me for wetin I wan talk, guys. God, you dey o, you too dey. The secret of Sarah marriage have revealed on the social media. Dem say this Sarah wey una dey see so, dem say her relationship no dey last more than 2 weeks. Chineke me. Dem say her relationship, e no dey last more than 2 weeks, guys. If you dey date man, 2 weeks e don break. No wonder. I say, who born this pikin wey no get character? Who born this pikin wey no wear pint? Sarah Maris. No go die. Come out for social media, e make pa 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 for live show. E dey give out to Queen May woto woto. I say, ah, you and Queen May sef, una no even dey age mate, una no be mate. Who born pikin? Who this girl for come out? Dem say, ah, I'm a Judy Austin bestie. I am a Judy Austin bestie. Judy Austin is my bestie. And then you follow May dey for house. Now make I burst una bubble. Yul Edochie first daughter, as all of una know, she's an adult now, so she can shook mouth for the matter. Since suppose say dem no go respect their mama, her own mama, dem no even go respect their own mama for house, and dem say dem no go respect Queen May Amaka. She get daughter wey fit defend am. Wey that secret come leak, say Sarah Maris relationship no dey pass 2 weeks. Na there Daniela, Yul Edochie first daughter, come come out, come talk say no wonder. No wonder people wey no fit hold relationship for 2 weeks, na im dey come out. Ah, this life, eh? This life no balance. Who no fit hold relationship for 2 weeks, my people? Na the same girl, Bonfu. Na she still come out dey throw mouth give woman wey don live with one man for 24 years, my people. The woman wey don marry for 18 years, say no be this Akpakpu on the 31st of December 2022, October, sorry, 2022, na im Queen May Amaka Grace Amina suppose to do 18 years anniversary, October 31st, if no be Akpakpu. Because of double decker Enugu bag of rice, na im make that anniversary wey dem suppose to do for 18 years, 31st of October, na im make dem no come do am, my people. Now, Daniela don come out, come talk say no wonder you wey no fit hold relationship of 2 weeks, na you come dey come out dey insult im mama wey dey for marriage for 18 years. My people, make una talk for this matter. Well, no wonder somebody commented and said she no go fit marry. I come dey say no, make im marry, make the man leave am, marry another person. The woman said no. He said this one no go see husband, no go see who go marry am. Information come reach her once, boyfriend don leave. And I say, why boyfriend no go leave? I get character. Who wan marry na una? She's not a wife material. She's not even a girlfriend material. Talk of a fiancé material. She's not. She's, yeah, no material at all. Her material no join. Her material no dey market. Hey, they say that they see girlfriend material, see fiancé material, come see wife material. Sarah Maris now, she sef, she no be girlfriend material. Talk of a fiancé or wife. She no even get material. My wonderful and amazing people, e don burst o. Wahala dey for media. Una dey see as life be. You wey never even finish your own. Ah, one car. This life is bad. You never even fit finish your boyfriend matter. You never even see man wey engage you. You never see man wey say I do. You get the guts to come out on social media, carry Queen May picture with the family, come match am together with Akpakpo Enugu bag of fried juju, Austin your friend. Come say this is how beautiful family is supposed to be, my people. Una dey see life. She never even go through anything. She don't even have any experience. They say her relationship no dey pass 2 weeks. Now Daniela come out, come give her woto woto. Daniela say, Daniela give her woto woto the way she go sweet am. He give her to her papai. Make she stay away. Say make she stay far from him mother. Anywhere he hear queen, before they say May, make he run away because she no reach, she too small. My people, she too small for where beautiful Queen May dey. His daughter come give am warning of her life, make he run, make he no ever try am. She no wan hear that girl call him mama name again. Make he no dare am for her life do that again. My people, I shock. As e good to born pikin wey e know himself o. Una dey see Akpakpo Enugu bag of rice, you see the kind people we dey follow. The same thing with her friend o. Enugu bag of rice na the same thing o. Akpakpo, the same rope na e tie them. You no dey fit dey stay for one man house o. As una see that Enugu bag of rice, e nyash dey scratch am. E no fit stay one place. The way yo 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 no dey see wetin dey under skirt, na so that Akpakpo Enugu bag of rice no dey see wetin dey under trouser. If you see man wey e hold pass yo yo yo, juju juju go go. Make una go mark am. Unless na shame e go take stay, so that online in-laws, dem no go laugh am. If not juju juju wey you see so, Akpakpo Enugu bag of rice, that shameless husband snatcher wey e carry award of 2002 to 2003 for husband snatcher. If e see another man wey e hold pepper pass you, e go go. Destiny killer, onye ori, onye oshi cassava, award winner. The movie wey we say make you do, you and your friend, how una dey go snatching people husband, una no gree do am. You come here, come dey talk put for May. They give you court letter, una dey shake up and down. They call pastor, they call street, they call community people, make they come beg May. They tell you to come out and apologize publicly. You dey pass corner, go dey apologize. Is that what the letter tell you? I be not sabi read. Letter said, come apologize publicly. You leave wetin they say make you do. You begin cut corner, go dey pass pastors, dey pass community, village people, dey go dey beg May, dey write letter. No try am again o, say that you no reach o. You too small. I no know why some people wan carry load wey no be their own put for head. Another man matter, you just buy am. So I make Juju Austin say you are the best friend. She stand for me when I needed her most. No be so they take dey stand for friend. If you be somebody friend and your friend dey do bad, and you correct your friend say this thing wey you dey do no good, na that one make you a friend. That one make you a good friend. No be your friend, you call somebody your friend, you see say wetin e dey do no good, you dey encourage am make e do that thing, you are not a friend. Because Akpakpo, I know say she no get brain. Her brain is gone. Enugu bag of rice, Juju Austin. She doesn't have brain. It's empty. If not now, she go dey think say na you be best friend. She supposed to see you as her worst enemy because you dey push her for bad thing. You dey push her for bad thing. So she supposed to see you as a bad person, but no, she dey see you as a good person because you see wetin she dey do no good o. She dey open her two eye, dey scatter family, dey scatter home wey God don put with these children together. You wan make these children become homeless. Papa and mama come begin dey fight to sell house because of Juju Austin. Because you wan come eat for where you no sow. You wan come reap there? You can't. It's not possible. It's not possible. You are bad. Your friend is worst. So I don't know how to describe both of una at all because una be write off. Una no join. Una no join at all. Unu bụ ndị ara, ndị ara. Look at now. Your secret now don dey come out. You can't even handle relationship for 2 weeks. Oh! Onye alekwere ele o. My people, this one rotty. Sarah, they say you no fit handle relationship for 2 weeks. All your relationship na 2 weeks. Na gịnị dị? On a season, see that place not clear. That place not clear. Onye ori, oshamu, onye oshi cassava. My people, I say make I come release this secret for una. According to wetin we hear for IG, for Instagram, they say this Sarah Maris no fit handle relationship for 2 weeks. Na so so drop me, drop me, drop me, drop me, drop me, drop me, drop me. They dey dump am because of her bad character, mannerless. You never marry, you never get fiancé. You come out for social media, come dey settle marriage. You don't understand of marriage. They tell Queen May make e comot, make your friend enter. Na she be the obstacle. Na she dey block these two people. These two people love each other. They love. So woman wey don marry man for 18 years, no love the man. If e dey that house, na your friend wey come yesterday, na come love the man. Come get out from my platform, Sarah Maris. You no join. You are write off. My people, I go see you again for my next video. Thank you guys and God bless. I appreciate you all. Bye. Share the video. Woto woto. No fear.